zmartwienia. Gdy w sercu lęk rozprosił się, On jedyny fundamentem. Ufaj Mu, ufaj Mu. Kiedy wokół nas jest ciemno, On jak światło jest wśród nas. W Nim jedynie jest zbawienie. Ufaj Mu, ufaj Mu. My wierzymy w Boga Ojca, my wierzymy w Jezusa, my wierzymy w Tego, który nowe życie daje nam. My wierzymy w Boga Stwórcę, w to, że On pokonał grób. My wierzymy w zmartwychwstanie, w to, że Jezus przyjdzie znów. My wierzymy w Boga Ojca, my wierzymy w Jezusa, my wierzymy w Tego, który nowe życie daje nam. My wierzymy w Boga Stwórcę, w to, że On pokonał grób. My wierzymy w zmartwychwstanie, w to, że Jezus przyjdzie znów. Ufaj Mu, ufaj Mu, ufaj Mu, ufaj Mu. Proszę Państwa, ja mam na imię Agata i przyjechałam do Was opowiedzieć o Bogu, którego poznałam. Ja tak naprawdę myślałam, że znam Boga dobrze i ostatnio, miesiąc temu byłam na takim wyjeździe w Indiach, to był taki wyjazd misyjny, gdzie zobaczyłam na własne oczy, jak ludzie, którzy nie widzieli, odzyskiwali wzrok. Jednemu panu, który miał całkowicie białe oko, oko stało się brązowe, a potem wyszła mu źrenica po modlitwie. Było mnóstwo głuchych ludzi, którzy odzyskali słuch. Chromi oddawali kule i to były setki osób. I uświadomiłam sobie, że ja tak naprawdę nie znałam Boga do tej pory. Że Bóg jest pełen mocy. Państwo wiedzieli, że Bóg ma tyle mocy? Proszę się zastanowić, bo chodzimy do kościoła tak naprawdę co tydzień. Bardzo często wydaje nam się, że znamy Boga, ale jeżeli tak naprawdę znamy Boga, tego realnego, wielkiego, potężnego Boga, to jest Bóg, który jest nieograniczony. On nie ma żadnych limitów. On może wszystko. On może uzdrowić każdą chorobę. Każdą pojedynczą chorobę. Nie ma dla Niego żadnego ograniczenia. I to jest tak naprawdę Bóg, którego my znamy i o którym my głosimy. Bóg pełen mocy. I wiecie, co najwspanialsze jest to, że do tego Boga można przyjść przez łaskę. Ludzie myślą, że trzeba dużo uczynków pełnić dobrych, żeby podobać się Bogu. Ale tak nie jest. Dlatego, że gdybyśmy mogli swoimi uczynkami podobać się Bogu, to Jezus wcale nie musiałby umierać. Po co wtedy by umierał? A On umarł dlatego, żebyśmy mogli, żeby każdy człowiek mógł przyjść do Boga. Po prostu przez zwykłe otworzenie serca i wiarę. I Biblia mówi, że ci, którzy uwierzą i wyznają ustami, będą zbawieni. Każdy pojedynczy człowiek może mieć pewność zbawienia. Jeżeli uwierzy w sercu i wyzna ustami, może być pewien, że Bóg jest na tyle dobry, że go zbawi. Bo Biblia mówi, że Bóg tak bardzo pokochał świat, każdego człowieka, świat, że oddał swojego własnego Syna, aby każda pojedyncza osoba, która uwierzy w Niego, żeby była zbawiona. A najlepsze jest to, że zbawienie oznacza po pierwsze to, że wiemy, że idziemy do nieba, a po drugie zbawienie oznacza, że w tym życiu możemy być zbawieni. Czyli jeżeli jesteśmy chorzy, to zbawieniem jest uzdrowienie. Że jeżeli jesteśmy w depresji, to zbawieniem jest wyjście z tej depresji i życie. Jeżeli jesteśmy smutni, to zbawieniem jest radość Boża. Że Bóg teraz na ziemi, od tego momentu, nie od momentu śmierci, ale od tego momentu, od naszego momentu, kiedy uwierzyliśmy w Niego, daje nam życie i radość i zdrowie. Jeżeli uwierzymy, jeżeli tylko uwierzymy w Niego, w tego Boga pełnego mocy. I my dlatego o Nim mówimy, bo Biblia mówi, że tak naprawdę Bóg mówi w Biblii: moi ludzie, moi właśnie ludzie
umierają, bo brakuje im poznania, bo nie wiedzą, kim ja jestem. A potem jak mają ludzie uwierzyć, jeżeli nikt nie głosi? Więc my dlatego wychodzimy i głosimy i nie boimy się, nie wstydzimy się, chociaż ja mam pracę, robię normalnie strony internetowe, koleżanka jest lektorką, Michał ratownikiem medycznym. Tutaj każdy z nas też coś robi dodatkowo. To nie jest tak, że my musimy na przykład głosić. My nie musimy. My głosimy dlatego, że wiemy, że Bóg jest pełen mocy. I dlatego chcemy się tym dzielić, żeby każdy mógł znać takiego Boga. Boga pełnego miłości, potężnego, wielkiego, nieograniczonego. Dlatego śpiewamy Mu i tak naprawdę nie przejmujemy się, co sobie ktoś pomyśli, bo wiemy, że Bóg jest ponad wszystkim i że On chce dać życie wszystkim. No właśnie. Jeżeli ktoś by chciał się pomodlić o uzdrowienie, albo może oddać życie Jezusowi, zobaczyć jak to jest żyć z Nim, to wystarczy podejść do kogoś z nas, albo możesz zrobić też to sami. To nie jest tak, że z kimś musimy się modlić. Możemy też zrobić to sami i powiedzieć: Panie Jezu, ja chcę Cię poznać. Takiego jak Ci ludzie mówią, że można Cię poznać. Jeżeli oni mogą, to ja też mogę, bo Biblia mówi, że Bóg nie ma żadnego względu na osobę. Każdy może Go znać, każdy może być wolny. Dziękuję bardzo.